pavos reales. Muy buenos días, mi nombre es Sebastián Clavijo y el día de hoy quiero hablarles sobre el efecto que ha tenido el COVID-19 frente a la naturaleza y los animales. Parece que la naturaleza ha entrado en una fase de rehabilitación forzosa, ya que las selvas se expanden, los cielos se limpian y los animales han salido a ocupar las calles de algunas ciudades, algunos en busca de comida y otros simplemente disfrutan de la baja contaminación y la poca actividad humana. Gracias a que ha habido confinamiento, lo que son parques, ríos de pesca, playas y muchos sitios turísticos se han cerrado y la gran población de fauna y flora ha tenido su lugar y su descanso en estos tiempos de pandemia, en estos tiempos de COVID-19. Muchas gracias. El COVID-19 nos ha dejado miles de imágenes que hasta el momento no podemos creer. Son imágenes insólitas en muchos lugares de todo el mundo. Como tal, el mundo se dio un descanso y paró. Las calles estaban totalmente vacías, los parques estaban cerrados, las tiendas estaban cerradas, todos en sus casas. Nosotros paramos, pero la vida en el exterior floreció. Son muchos los animales que ante la reducción de la actividad humana han decidido salir y explorar. Muchos de estos salieron a buscar comida. Dentro de estos animales que fueron vistos están las cabras, también se encontraron los coyotes, también estaban los zorros en las calles de Londres, ciervos, también se encontró jabalís y hasta en Madrid se vieron en las calles los pavos reales. Todos esos animales fueron vistos en varios países del mundo, generando muchísima controversia, ya que esto jamás había sucedido. Gracias a la ausencia de los ruidos del tráfico, se ha permitido oír claramente el canto de los pájaros en las diferentes calles de la ciudad. A la detención de los barcos en los canales de Venecia ha beneficiado a gran cantidad de peces, dándoles mejor tranquilidad a la hora de fluir por sus aguas cristalinas y puras. Así como hay beneficios para algunas especies, otras se han dificultado a la hora de conseguir su alimento, ya que éstas se alimentan de los desechos botados por los humanos. La Liga Francesa de Protección de Aves lanzó un proyecto llamado Confinados pero al acecho. Este proyecto consta de tomar fotografías a las aves que llegan a la puerta de nuestras casas y así hacer una red para conocer más acerca de estas maravillosas especies.